Kéngkén, Gus? Ada ngejar kéné, Dei. Kénkénang ban tiang lakar madaya. Wéh, wéh, sekaa gong, mai apa ko léklék, magambel apa ko nolih timpal? Ulang malu kamené. Éh, éh, takoné jak beli to, ba mabulu koné kedisé. Ah, sing tawang, mémé nu anu sing jumah. Éh, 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 ané ngigel né, ati to ahu, ahu. Nah, dulu, matur dulu sama ida danénya. Ida dané sinareng sami. Suksma. Sampun nonton. kéné panitia, tukang mik, jak celak-celak kan 2K kéto. Adi 2K nyelak bapak, nyelak mari ya. Ya mani-mani bang kéto nomor 1. Maksudné nyelak né mik nawang. Ya, ras gén pikir né. Ulang-ulang ané tuni to sing nganggon mik, tepuk tangan dumun jak sekaa gong tiang ané bagus-bagus niki. Nah, iya di aston lo, pelih bedik sing kéngkén. Kayangné ulang nya. Oh, di janja ci ditu bé mani. Wih, mula saklek, cang. Yén jak anak ganteng-ganteng sing saklek. Emangnya situ ganteng? Eh, garang tenges. Ceket, tegaran poné. Tiang dini nak jomblo kéngkén né, yang nyalih nak bagus kéné jak kaméra gén di depan, bingung né. Gus melah gaé, Gus. Sing, gagasan saja mau. Nah, dadi mah, mémé ratu gedé né. Makmuk, makmuk. Mara 16 tahun. Lu cenik né nama. Kenehné maksudné. Tuh. Tuh. Né mara kalem sik né. Maksudné kalem, kalem, kalempak, maksudné gitu maksudné. Engkén né, Gus? Ada ngejar kéné, dei. Dana ngejar kéto, Gus. Dana misi ngrekam kéto. Coba ya, ané kétang. Demen kétang timpal. Laki bobo. Kénkénang ban tiang lakar madaya. Wéh, wéh, sekaa gong, mai apa ka léklék, magambel apa ka nolih timpal? Oh, sing orin magambel, nyuling bungutné. Ulang aé, pragina tolih né, ané jegég né nawang. Men jelék nya dadi tunang yangé. Eh, seken. Tukang ugalan lagi WA, ugané Bang Ladi, ya. Ya, jujur kan lebih baik sih kéto semeton. Adi aing. Mai. Nah, ulang, ulang. Ah, bungutné jelék, makané mbok sényak, jana jelék. Ini kan putih, bungutné luung gitu. Ulang, nah, ulang. Kénkénang ban tiang lakar madaya, ngelah semanakalné buka beli. Ketara, ketara, suba ping pindo ngajak semen. Bungalung. Sing tua, sing bajang, kéngkén beli masih kangen. Nah, kuda kedék-kedék dogén. Kedék-kedék kalau kisiang liman tiang misi di mana, wéh? Ah, siap. Oh, genit gas-gas kurik-kurik mara nawang. Karena genit. Sing kéngkén kas-kas kes-kes. Sini duduk bentar. Ya nah, ya nah. Jang, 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 jiket, eh. Melang kaman ngenah burungku. Nah, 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 jang sana le. Pang sopan, Dek. Sing kéngkén jodoh, mungkin jodoh raga. Eh, saluk bunguté. Melang malu kamané. Oh, tuanan, Dek, pang nyidang bongok ngomong bunguté. Oh. Eh, kedisé menék. Eh, eh. Takoné jak beli to, ba mabulu koné kedisé. Ah, sing tawang. Men, mémé nu mandur sing jumah. Begitu lah, di sing tawang mabulu, eh, mabulu. Sing kasar to. Biasa, genjau. Asli Bali né. Eh, sugreng ya, sugreng. Pang bagus. Itu cara botoh kalah jenengnya. Eh, ini udah berapa bulan nih? Nah, seken, seken, jani seken. Oh, sampun ngranjing? Ah, sing tawang. Yé, adi sampun ngranjing sing tawang. Oh, nggak terlalu ngerti bahasa Bali. Masih sekolah? Masih. Kelas berapa? Kelas 6. Siapa nama ibunya? Ni Madé Rami. Ni siapa nama bapaknya? Nengah Marta Salin. Eh. Dong ajak bapak. Dong ajak bapak gitu. Siap né malu nyan sekan gong maan domang. Dajak yo jelék-jelék jenengné. Melung jenengné sing bani mai. Turunin tangannya. Oh, nyén adané? Kadék nyén. Kadék Ari Kusuma. Bang lah tunangan. Kelas kuda? 6. Kelas 6 SMP, P SD, P SMA? SD. Oh, SD. Lengkapin aké. Kelas 6 apa gén ajina? Anu, pantun saya. Nén, konén, konén, konén. Ada yang ngan patu. Apa gén ajina kelas 6? Dija mau sekolah kita malu, di mana sekolah, nama sekolahnya apa gitu. SD 26. SD 26. SD 26 aja. SD 26 Pamecutan. Oh, Pamecutan. Oh. Soalnya nggak tahu Pamecutan. Nggak tahu, kakak orang dari jauh. Oh. Joh soalnya gumi payang, saya nggak tahu ada gumi pecut. Ya, dari luar negeri ngayah ke sini ya. Gitu. Apa diajarin di sekolah kelas 6-nya sekarang? Sekarang lagi libur. Iya, ya, tahu lagi libur. Mak, enggak, maksudnya sekarang kan online gitu, Zoom, apa diajarin? Toto. Lupa. Sekarang belajar seni sih juga. Ah, seni apa? Wayang, gambar. Ah, bisa nari? Bisa. Nari apa? Jadi bojog, lu nak ketang, nah, eh. Nari apa, nari apa? Sekolah tari Baris Gedé. Oh, Baris Gedé, Baris Gedé. Ayo, kita sambut Kusuma. Ya, nggak apa-apa, yang penting bani pentas daripada yang ngomong aja nggak berani. Tepuk tangan semeton titiang. Eh, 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 ané ngigel nih, adi dong, ahu, ahu. Ya nari aja, nari aja, jangan hiraukan, kéné tuh. Tuh. Nah, suud dia monto. Ya. Dia menggambar, biarin ya dia menggambar sendiri, dia meragatin sendiri gitu. Untung aja ada lampu di sana, dia hitam-hitam semua nggak kelihatan. Oh, garang tenges. Ya, segitu aja, makasih ya. Kamu anak Jawa apa anak Bali? Anak Bali ya, di sing bisa bahasa Bali. Sing ajin, sing mungkin bahasa ibu tuh. Kan dulu matur dulu sama ida danenya. Mana apa namanya? Oh, sama pemirsa yang menonton, oh, ngerti, ngerti. Ngerti? Oh. Ah. Ya apa bahasa Indonesia ya aing, bahasa Bali yang ngono. Ah, ini. Apa? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ida dane sinareng sami. Suksema. Sampun nonton. Cang kor mulih gitu. Berarti bisa bahasa Bali, liaki begong. Ah, nah, ngereh apa ditu di dian itu di semua pemecut. Duh, dini kada ada geruduk. Ada tampilan jani. Mo, pang ada aja dini masih. Ada nih titiang riki ring Setra Gandamayu, ngiring sapamargan. Embok titiang ané mapuspata, I Regek Tunggek, yé muat sayan Ida nak nyamain pada. Jang Ida mula mawibawa mula. Aduh, masih jelék nih kéné. Dini dari panyeroan sing taén bangau. Bah! Nah, paling jek kau kan jani mau makelo sajan di dian dini. Mbak. Oh, nani. Iya, iya, I Regek Tunggek sampun jangkep ikranang rangsuk busana. Singgih, singgih, Mbok, titiang sampun siaga, Mbok. Iya, iya, Putri Kanang Pertiwi Daya. Oh, wah, Teja Bayu Akasa, muang lintang lenggana. Ngaturang ring kapawigilan sira, I Regek Tunggek. Iya, iya, ngitangin. Maliwantanin Setra Kusiman nantanana wangi. Angemit di kanang. Amaran sedahu. Natanana waneh sira ragan I Regek Tunggek. Jingeh. Wijilan sira. Iya. Iya. Hei. Yang, Mbok. Lah, enak, deleng, deleng, di pawijilan sira kakang. Singgih, Mbok, maring dija rerehan titiang, Mbok? Iya, neruruhan malih kanang catus pata. Dah, kadiang punapa? Yén rerehan titiang ring catus pata tan binaya kadi Sang Hyang Nara Narantaka, Ratu. Aéng, aéng. Aéng mawibawa. Mawibawa. Singgih sayuwakti. Ira neruruhan malih tengahing sétra. Kadiang apa katon dénmu? Yén rerahan titiang ring setengahing sétra ten bina kadi Sang Hyang Bhérawi. Ayu, kita aja, ayu. Purun titiang muji-muji, Ratu. Wah, enak kawiging. Singgih, Mu. Iya, siwang sih. Ah, tangian kok kita, tangian. Bangun, Nyi Rai. Singgih, Mbok. Ngiring anaké buka, Mbok, ada dalih liang-liang dini tengah sétra. Inggih, Mbok, titiang wantah sairing. Ah, yang kuri ni. Ulianing sasmikanang sastra. Wah, luwih. Iya. Iya. Hei. Titiang, Ratu. Iya. Samangkana rika. Rai. Inggih titiang, Mbok. Rasa gargita kayun kakangmu kaya mangké. Napi mawinan manah Mbok ajak liang cara jani? Aduh, raga dini. Ten titah sing Ida Hyang Betari ngemit ané madan sétra. Kéwala liang mula matimpal sebet. Nah, nak nika pun duka. Ruwa bhinéda tan sida kapasahang. Tan sida kapalasan ten kénten, Mbok. Mawinan sebet, Mbok, nyi sing ngrasang masih. Jak ngrasang tiang embem, Mbok, tiang sebet, tiang milu. Wah, mula madan sétra. Mula tenget kéto nak orang. Yén sétra tenget, Mbok. Ha kéwala jeg sanyajang tenget besik sing ada lemo liwat. Yén cara jani ngibur raga sing man. Bet lemo sanda sing kéto. Lemo sing ada liwat ngibur raga sing man. Men kéngkén jani bet madaya, pang liang kan masih ati ya. Ada lemo corah tas nyak mentas mai. Gugul ya. Nah, énahan sing nama. Énahan ya. Winayan Mbok jani. Yén Nyai Sudinun, Mbok lakar nuti rupa jani. Nggih, yén kéto tiang jak setuju sané, Mbok. Pang ada masih jak titiang dini sing kéto. Nyi nawang ada. Ada anak mai. Nak bajang timpalé nak kuno. Apa kuwi sedang playboy ya? Ah, buaya sing kéto, Mbok. Duh, Mbok lakar gugul nak mai. Nah, men kéto tiang masih. Suba ada ané ngaluk sani kalau. Nah, pang énjak mantiang tajang sida Sang Hyang Baskara di pati. Nah, Mbok mangkéto genjangan, Mbok, pang ada. Iya. Mangké sira kanang gregek tungek di paraya kanang nyuci rupa. Nah, jeg jani, Mbok. Menadi wong listu ayu samangkana. Wéh, jeg sayuwakti nika, Mbok, jani pang jegég kéngkén carané jak nyuci rupa pang jegég sing itu. Yang masih pang jegég masih. Ah, nyi kan Mbok jegég. Yén Mbok karena kéné kéngkén panugrahan Ida Hyang. Iya, nggih nika. Sayuwakti nika, Mbok. Yén jani Mbok man lantas panugrahan ka dadi jegég, nglarang Mbok ané madan jakep. Itu. Tuh, kawisésané lakar gerang, Mbok. Sing nggih, Mbok. Nah, yakno, yakno, Nyai. Nah, nyantos penadian Mbok sing kénten. Oh, yén jelék, yén pinurin, yén. Nggih, ulang, ulang, kénten, ulang. One more, kénten nggih. One more, ulang lagi satu kali. Ulang. Wih, bahasa Inggris kolonnya gitu. Wipaya mangké lumaris sira gregek tongek. Anyuti rupa menadi wong listu ayu. Sini, sini, Mbok. Ya. Ira sampun jangkep ing kalangan ngregep sira punang japa mindri wak basira. Ang umang kedekane. Ah, ah, ya. Hai, kodon. Nah, nah, Mbok.